man bandu kam kerina Saitun kekelengen kami. I bas minggu enda alu penggejapen si mbages, ras siakuken i adep-adepen Tuhan, lias ate Dibata e me jadi gegehta ras keriahenta. Ibereken Dibata denga man banta kesempaten lako banci ikut kita i bas PA Saitun minggu enda. E maka i bas kami mpeseh renungen enda man banta kerina, radu ras sipindo gegeh man Tuhan, i bas pertotonta ras kita ertoto. Ngataken bujur kal kami man bandu, Tuhan. Mbelin tuhu-tuhu igejapken kami, Bapa. Keleng kel atendu man kami. Lako banci nggejapken kekelengenndu e i bas geluh kami. Atankenndu kami ikut ngorati Kata Dibata i bas PA Saitun minggu enda. Ajari kami mpeseh katandu e, Tuhan. Ajari kami ngangkai ras ndalankenca. I bas Kristus sempurnakenndu pengarapen kami. Amin. Kekelengen kami kam kerina Saitun, mari sioge Kata Dibata si menjadi bahan PA Saitunta i bas minggu enda, erpalasken Masmur 119, ayat 15 seh ku bas ayat 16. Bagenda katana, "Kerina keputusenndu kukusur-kusur i bas pusuhku, kupergermetken pelajaren si iberekenndu. Meriah ateku i bas ndalanken undang-undangndu, katandu la kulupaken." Cibarendam si jadi pengogenta. Janah si menjadi tema i bas PA Saitun minggu enda, e me kap, Kata Dibata kap ulu kesenangen ras kegeluhen. Salam kekelengen man bandu kam kerina Saitun kami. Mejuah-juah i bas Tuhan. I bas kita ngikuti PA Saitunta minggu enda, sada hal lebe isingetken man banta. Emkapen Kata Dibata e seh kal perluna i bas kegeluhenta. Kata Dibata e ningetken kita erbage-bage hal kerna karya Dibata nandangi geluhta. Bahkan Kata Dibata e ningetken bahkan mpegegehi kita, kalak si ngaloken ras ndalanken Kata Dibata la pernah rugi geluhna. Tapi datna kegeluhen ras kesenangen. E maka ula kita lupa ngoge Kata Dibata, gelah i bas kita ngoge Kata Dibata e, siertiken, sipahami, sirenungken, sibuktiken, sipraktekken i bas kegeluhenta, tandana kita tek nandangi Kata Dibata si ialoken kita ras si imani kita. E maka i bas minggu enda, sada hal lebe si ipeseh man banta, i bas kita ngikuti PA Saitun enda, erpalasken Masmur pasal 119 enda. Uga undang-undang Dibata e igejapken, iidah, bahkan digaungkan selalu. Jadi kai si kin enda menjadi bahan PA Saitunta? Bahwa kalak Israel tentuna bermasmur bagi Tuhan e rusur kal igaungken i tengah-tengah kegeluhenna. Baik ketika ia ngerayaken Paskah ku Jerusalem, bage pe i bas kegiaten-kegiaten agamawi i bas paksa enda, rusur kal iogeken masmur pujin kerna undang-undang Dibata. Ras pe uga masmur enda ibereken man kalak si megikenca, bahwa i bas kita memahami, i bas pemasmur memahami pe kerna undang-undang Tuhan e, tentu secara pribadi pemasmur nurikenca arah kesaksinna, uga ia ngenanami Kata Dibata e si menjadi penuntun i bas kegeluhenna. E maka kekelengen kami kam kerina, kai kin keriahen i bas kegeluhenta enda e lebe? Tentuna adi kusungkun kam, kai keriahenndu nggeluh ningku, pasti jawabndu lit ka nge enda kerina. Tapi i bas paksa enda kai kin keriahen nggeluh pemasmur? E me kap matuhi undang-undang Tuhan. Janah kai kin undang-undang Tuhan e dampakna adi patuh kita makekenca? Undang-undang Tuhan e mereken pengajaren kegeluhen man banta. Undang-undang Tuhan e mereken aturen kegeluhen man banta. Undang-undang Tuhan e mereken pengapul man banta. Undang-undang Tuhan e jadi panduan kegeluhenta i bas kita nggeluh i doni enda sebagai anak-anak Dibata. Artina, undang-undang Tuhan e melala kal si man ikutenta, ras melala ka kal ulihna adi kita patuh ngikutkenca. Tapi secara spesial atau pe khusus i bas kita patuh nandangi undang-undang e, datken kita kesenangen ras kegeluhen. Kai kin perayakenta nggeluh? Pasti uga maka kita senang. Uga kin nanamna nggeluh enda? Tentuna adi kegeluhenta enda banci sinikmati dan berarti di mata Tuhan. Jadi guna seh ku bas tujun e, kai harus silakoken? Pemasmur menawarken, patuh kam man undang-undang Tuhan e, pasti datndu kesenangen ras kegeluhen i bas Tuhan. Enda me barang si kekal si ibereken Dibata man banta, si la tertukur alu kinilitenta, tapi banci sinikmati ketika kita patuh terhadap Kata Dibata. E maka tentu siidah adi bage kal dampakna i bas kegeluhen pemasmur. Uga nge cara pemasmur maka patuh ia man undang-undang Tuhan. Sebab adina patuh ningen e idahndu, labo gampang e. E kerina membutuhkan proses. Tapi kai cara pemasmur maka ia patuh man undang-undang Tuhan? Kita perlu trik kai nge enda si ilakokenna. Uga nge enda teknikna, uga cara si ilakoken pemasmur. Pemasmur nuriken i jenda jelas kal ikatakenna, ayat 15. Kerina keputusenndu kukusur-kusur i bas pusuhku. I bas ia memahami Kata Dibata, ngaloken Kata Dibata, nggeluh i bas Kata Dibata, tentuna Kata e menjadi penuntun ntah pe guide i bas geluhna. Tentu perlu ikusur-kusur rusur i bas pusuhta. Artina, keputusen Dibata e sikusur labo menurut keputusenta. Tapi belajar kita tertib, belajar setia, belajar patuh kita ngikutken aturen Tuhan e. E maka tole si ilakoken pemasmur i jenda megermet nandangi pengajaren si ibereken Dibata. Adi ikataken megermet, la merus. Hati-hati. Hati-hati dalam mendengar, hati-hati dalam melihat, hati-hati dalam berbicara, hati-hati i bas perlagu langkah. Sebab lit si memantau kegeluhenta, e me Dibata. Aturen Dibata la seri ras aturen doni enda. Adi siikutken aturen doni enda, dat kita ulihna hanya sementara kesenangen e. Tapi adi siikutken undang-undang Tuhan ras peraturen Dibata, kita beroleh kesenangen kekal abadi bersama Tuhan. La banci ibuat oleh perjalanan waktu, la banci dirampas oleh hal-hal duniawi, adina kita ndatken kesenangen i bas Tuhan. E maka, kai ka tole si ilakoken pemasmur, gelah teridah bahwa pemasmur enda, i bas ia makeken undang-undang Tuhan e, sangat patuh? Selanjutna ayat 16 ikatakenna kekelengen kami kerina, "Meriah ateku i bas ndalanken undang-undangNdu." Adi iajari, adi ipandang, adi ibereken pergegeh, ibereken aturen-aturen i bas kegeluhenta secara doni, mungkin orang tidak bersukacita. Mbue nari ngaturen pe ninta. Tapi pemasmur i jenda nina, "Meriah ateku ndalanken undang-undangNdu." Ternyata sukacita, keriahen ukur matuhi undang-undang Tuhan e, erbahanca kita setia dan menikmati hidup dalam undang-undang Tuhan si ngaturken geluhta. E maka tole ikatakenna, "KataNdu la kulupaken." Ketika kita ngaloken Kata Dibata, ketika kita paham Kata Dibata, ras ketika kita ndalanken Kata Dibata e, la ilupaken. Lang dahndu megati adi ranan e la kap tertagangi. Dung belasken lanai inget. Tapi Kata Dibata si enggo sipahami e, tetap gelem ras dalanken gelah ula kita lupa. Sebab meriah ukurta ndalankenca, sieteh kai ulihna adi patuh kita, dat kesenangen ras kegeluhen. E maka man banta kita kerina pe, selaku anak-anak Dibata, kam kerina Saitun kekelengen kami. Kita nggeluh i bas doni enda i bas mematuhi undang-undang Dibata, i bas kita ngorati Kata Dibata, i bas kita ngoge Kata Dibata, i bas kita ertoto man Dibata. Mbelin kal pengaruhna ku bas sikap kegeluhenta, baik caranta berpikir, bage pe pengerananta, bage pe i bas pengkebet kegeluhenta. Sangat banyak sekali dampak yang baik yang kita peroleh. E maka ula kita enda merasa terbeban i bas kita makeken Kata Dibata, i bas kita ngertiken Kata Dibata, tapi jalani dan terimalah dengan iman dan kesetiaan kepada Tuhan. Gelah kita pe ermeriah ukur, ndatken kesenangen ras kegeluhen si ibereken Tuhan. Ula jungut-jungut, ula menyerah, ula mengeluh. Sebab i bas Tuhan kerina terang, tangkas, uga kita dibimbing arah KataNa, si erbahanca kita pentar i bas kiniteken man baNa. E maka i bas kita ngikuti PA Saitun, lit dua si jadi penungkunen, iogeken kami. Si pemena nina, cuba turiken pengalamenndu si erbahanca senang kal akapndu i bas ndalanken Kata Dibata. Tentu adi ikataken enda pengalamen, pasti melala kal si man turinkenta. Pengalamenndu, pengalamen temanta ka, pengalamenndu ka kerina, pengalamenku ka, pasti melala kal si man turinkenta. Uga kita i bas ndalanken Kata Dibata, adi sidalanken alu tulus dan ikhlas, tanpa paksaan, adi sidalanken Kata Dibata e alu ermeriah ukur, pasti salang sai pusuhta, teneng kegeluhenta, amin pe latih i bas kita ndalanken Kata Dibata enda. La bagi ukurta i bas kita mempraktekken Kata Dibata e, tapi bagi ukur Dibata si dalinken, terkadang bertolak belakang ras hati nuranita. Tapi enda kerina sikalahken erkiteken lebih mbelin kuasa Dibata si erkuasa i bas dirita. Si dalinken e kerina tentu mbabai kemalemen ate kal man banta kerina. Enda sebagai contoh pengalamen. Tapi contoh pengalamen si mungkin lit bas kam, turiken, gelah arah pengalamenndu e saling dikuatkan kita i bas kita makeken Kata Dibata ras ngelumbaken kuasa Dibata i bas geluhta. Si nomor dua, i bas usia si enggo lanjut genduari enda, kai saja si lakokenndu gelah tetap nggit erlajar kerna Kata Dibata? Erlajar kerna Kata Dibata ula pernah la lit keinginenta. Tapi keinginan yang kuat dan dalam si lit i bas dirinta, mesikel kita tetap ngaloken Kata Dibata e. La banci lang adi enda sibiasaken, sibiasaken terus ngogeken ntah pe ngaloken Kata Dibata, dungna jadi sada kebiasaan bas kita. Sebab nina deh kam, maka banci kita terbiasa untuk ngaloken Kata Dibata ras nggeluh i bas Kata Dibata e, la banci lang perlu kita latih diri kita. Rajin kita enda ngoge Kata Dibata, rajin kita enda mempraktekken pengajaren Dibata arah Kata Dibata si ialoken kita, si cidahken i bas kegeluhenta. Nggit kita iajari arah pemabai Kata Dibata, nggit kita iatur kegeluhenta guna terulin arah Kata Dibata, nggit kita enda mbere dirita guna iapuli Tuhan arah Kata Dibata. Alu litna hal si bagenda silakoken, tentu e jadi sada pelajaren, dungna menjadi kebiasaan si la banci lepas i bas kita nggeluh i bas Kata Dibata. Selamat mengikuti PA Saitun man bandu kam kerina kekelengen kami. Tuhan Yesus memberkati. Ras kita ertoto. Bujur i bas lias atendu si nemani kami. Tetap itotoken kami kerina Saitun e, Tuhan. Bereken semangat si rehna i bas Kam nari, gelahna i bas ia ndalani kerina kegeluhenna. Tetap paguh pengarapen ras kiniteken man bandu saja ngenca. Bereken gegeh kesehaten man kerina Saitun kami, Tuhan. Si sakit lampas sehat, si melala kal si nanggel geluhna, ipenahangi Kam, erpalasken kuasa si iberekenndu man bana. Bebasken kami oleh keterikaten doni enda, Tuhan, gelah kami ngaloken keterkelinen nggeluh ras Kam. I bas Kristus enda pertoton ras pengarapen kami. Amen.